Monsamamen pen ari kachirung Kamatapur Liberation Organization mai phukewang chotpen ki Sorkar deng thekthi Myanmar long pen Kamatapur Liberation Organization klembang kido an resim pen Sorkar thengno kache hodai ji aphan Sorkar pen ke pachini pon Jibon Singha komatlo nang lichini ma Bonta Assam angkang pialong chotkali India angkang pialong anta Jibon Singha phan chethangplup anpinlu Bonta ahok pet alang lik komatlo Jibon Singha alang like Kamatapur Liberation Organization along song ke Japon abang phulo labang so song along alang like a chairman lo kedam tang pharokri sirkebra trok sirkebra pho aningkan mati jong chekloni phai inkorania kebanisi labang so song pahachilo Kamatapur Liberation Organization asong ke pahache thepilake Kamatapur along hemprek ang team singnangji labang so ke mangdam pensi Kamatapur Liberation Organization asong amahang nang patheklo Bonta Kamatapur Liberation Organization akimangdam asol pachul pijima KLO Chairman Jibon Singha bangso apharman ingnamalong lok kedosi ningkaning kora troksi Song akimang ponason kipachun ponji aphan alang ni monsama hongklamalong an nang patiboksi Myanmar anampi along pen India long le phelangalong an alang li ganglong Social media long pen Kamatapur separate state ke sengji aphan alam pen nang an chithangdolo Monsama Farman kachingki kachingvaiji aphan KLO a chairman me thanga dera long an wanglong Bonta government hin pen ke baklang pon iktu abir tak laki Kamatapur Liberation Organization pen central government angbong Monsama lam don kachi top pon jiar ni aphan apor nang kokpo apor nang kok jiar lam bangki Kamatapur Liberation Organization asong japo Jibon Singha kemang chotkali cadres klembang kido an wang era khisi ansi kachingki kachingvaiji aphan Sorkar hin pen mathaji Myanmar anam pialong pen KLO aklembang atum aprangsi nang barnangalang lasi Kamatapur separate state ke sengjia lam lapu anjoy ke kalide tahai Jibon Singha la pen inut banghini ari sangho kewang pen si monsama hongklamalong an kangni ji puke Assam Sorkar ninghang he Myanmar ang namalong Kamatapur Liberation Organization cadre saphai ki jumnai sita bang troksikep anbak dolang Chief Minister Ben Birta ahong klamalong ke pangdak pona tengke Kamatapur Liberation Organization klembang do an hongalong nang bar et nangji La songbong risim kangtang an Sorkar phan aprangsi hodai nangalang Jibon Singha monsam amen pen nang kachirui along risim kachewan avi Ang tonalam pen munthisi Jibon Singha ko ananing kan pen aphiloni kengkam nang kachirui along nonalengli pesang sinang Bangso ke sang ponang bong sa enjoy kijun pen kachini ji aphan apor pisinang labangso nam the Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen klardalam the pangdak pon News Desk report Karbin Mumbai